Hnihnak title a tang i kan rak kal dingmi Johan a ngan 18 a hme 37 in 38 a Pilat nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti phi pe lo in a um. Cucu a cung khan ka van chim cuahmah tang zong kan van pe rih hna lai. Biatak timi cu zeidah a si? Johan a ngan 8 a hme 40 ah hin Jesuh nih a chimmi cu chim kan zuam lengmang mi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si ti. Asinain nannih tu thah ning ka tim te. Cucaah biatak kan timi cu khoika na rami Pathian sin i kan theihmi kha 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 biatak bak si. Na miphun i new an chimmi khi biatak a si lo. I can say that 100%. Lih new a tam tuk. Cudah biatak kan timi cu khoindah rat Pathian sin i kan theihmi. Atu i sermon le hla pawl video a thong leng YouTube i ka chiahmi hi hika ka rum i rawl kulh i thla ka cam i thangṭhatnak i ka tuah i cu i Pathian bia a rami cu ka ṭial hna ka fim hna cucu lawng te cu atu hi zarhchir ai thlahmi si music hla sermon cu cucu khoi in dah ka theih ka pa sinin ka theihmi ka sepmi kha ka chim. Hla i ka ṭial i a hleivuang kha sermon an chuak. Sermon a ka pekmi kha ka study mi kha a hleivuang kha hla le music an chuak. Music le hla i ka ṭialmi a hleivuang kha sermon an chuak. Cucu khoi in dah ka hmuh? Pa sin i ka theihmi. Cucu Pathian kai a chuakmi biatak le bia cu si. Glory to God, glory to God. Cucaah Jesuh nih ka Johan 8:40 ah hin chim kan zuam lengmang mi hna cu ka fim ka thiamnak i ka cawnmi ka theihmi si lo. Olive tlang ah ka va kai i zan khuadei thla ka va cam ka pa sin i ka theihmi bia ka chimh kan zuam lengmang mi hna cu si tiah mipi sinah khan a chim lengmang mi si cu. Cu bantuk Pathian sin i theihmi bia cu zeidah a si? Biadik, biahmaan, a hmaanmi. Cucaah Jesuh nih lih a chim bal lo. Zeiruangah? Pathian lih a chim lo. A pa sin a theihmi bia bak cu a chim i a ṭhawng tuk. Cu nih cun mi a damter hna i luatnak a pek hna. Cu he van i pehtlai in a van bawmtu ah Salm a ngan pakhat, a hme pakhat in pathum tiang kan rel lengmang mi. Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si timi kha. Cathiang nih zei bantuk dah miṭhalo, misual, Pathian zei rel lomi cu timi biatak a dirpi lo i biatak a chim lo i biatak a kalpi lomi the truth ka zong tu nih kan chimmi Pathian biatak ṭha te chim lomi cucu tuk aw miṭhalo hna khuakhannak ah misual mi hna lam a zulmi cu kan si cu. Tunai Amos kung Amos 8 11 sawm 13 a tang cem te ni kan van kal te la. Biatak mangṭam a tlung lai ti cu zeiti ti biahmaan chimnak biatak dirpinak mangṭam a tlung cuahmah cang hi. Zeiruangah new kan ngeihmi kan chim, zeiruangah kan lennak kan theihmi kan chim. Pathian sin i caan lak i Pa sin i a rami tu Jesuh nih ka Pa sin i ka theihmi biatak ka chim kan zuam lengmang hna timi cu kan tuah duh ti lo. Kha cudah biatak biahmaan hi na dim na dirpinak dingah na chimnak ding na herh. Pathian sinin theihmi na ngeih hau. Cucaah na ngeihmi nai palh lo hau, na zohmi nai palh lo hau, na tonghmi nai palh lo hau. Pathian he ai pehtlaimi na ngeih na zoh ahcun cucu tuni kan chim i Pathian biatak Pathian bia cu an si. Hika zawn ah Johan a ngan pariat a hme 44 ah Satan kong a chimmi Jesuh nih nannih cu nan pa khuachia fa nan si ti anih cu biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo ti a chungah biatak a um lo i mi lihchim a si i lih vialte pa a si ti kha Jesuh nih nan pa khuachia fa nan si ti hi cu nan pa khuachia fa cun nai tel ve maw? Biatak a chimmi na si lo, biatak a dirpimi na si lo cun Satan hi a chungah biatak um lo ruangah dawkaw lih a chim cu. Satan hi biatak kha a ṭanh lo ruangah dawkaw mi a hlen hna cu. Tlawmpal te ka bia fak deuh kho men. Rak ka theithiam u. Cucaah Salm a ngan pakhat a hme pakhat in pathum ah miṭhalo hna khuakhannak ah i tel cu thil a hmaan lo khuakhan hi dawh a si cu. Misual mi hna lamzulh cu a dik lo thil a tuahmi hna sin i vai ṭom ve, va zulh ve hna ka dawh si cu. Biahmaan dirpi lo, biahmaan chim lo. Kha tahchunhnak ah Lai miphun kan si, miphun pakhat a dirmi kan si. Chin National Day kan nei. Atu rak ra cang lai hi February ni 20. US Canada ram ṭhatnak i dollar a lomi ram ahcun kan busy tuk kan ti kan National Day kan i manh tik paoh kan hman. Kha ṭha tein kan ruat. Cucu dakaw thil hmaan lo dirpi Pathian a ṭih lomi, zei a rel lomi, misual mi hna lamzul cu cu pawl cu dawh si cu a hmaanmi dirpi lo. Ka miphun hna, come on. Mi zei miphun hmanh an Chin National Day hi ani te an hman dakaw. Cucan a National Day hi miphun pakhat na si cun ani te van hmang. An chuah lo zongah khua khangtu hna kha a hmaanmi van khang u, a hmaanmi dirpi u. Cucu cu tuni kan chimmi Pathian bia tak cu a hmaanmi an si. The truth. Jesuh nih biatak kan chimh hna ti lengmang mi a hmaanmi kan chimh hna ti. Jesuh nih kan national day a hmaanmi te Pathian nih kan national a hmaanmi te a kan pek. Alan zong kan nei. Ti van ka theithiam te u nan thinhang lau Jesuh Khrih min in zaangfah kan hal hna. Thil hmaan dirpi hna si. Thil dik tuahpi hna si. Cucu Pathian biatak cu si cu. Jesuh nih ka chuah chan hi vawlei ka rat chan cu a hmaanmi chim ah ka ra ti. Cu a hmaanmi cu Pathian sin i ka theihmi kha chimh kan zuam lengmang hna ti. Johan a ngan pasarih a hme leiruk ah Jesus answer, My teaching is not my own. It come from the one who sent me ti. Kan cawnpiakmi hna hi biatak an si le cu biatak cu khoi in dah rat? Pa sin a rami kan chimh hna ti. Matthai a ngan 14 23, Mark 1 35, Luke 21 37, Johan 8 1 2. Matthai, Mark, Luke, Johan nih a zate an record piakmi cu Jesuh cu phung a chimh hna khawh in Olive tlang ah thlacam awkah a va kai ti. Jesuh Khrih cu biakinn ah a cawnpiak hna khawh in tlang ah Olive tlang ah a va kai ti. Jesuh cu a zultu hna he zan rian ei khawh in a zultu hna kaltak i Olive tlang ah a va kal ti. Mah cucu zei tuah ding ah a kal? Biatak Pathian bia a pa sinah chim dingmi a va la. Thaizing a chim dingmi a pa sinah ruahnak a va hal. Ai daw kho tuk i cawn hna si. Pathian rian a ṭuanmi hna. Caan la hna si Pathian sinah. Atu December ra laimi hi zarhhnih rawl kai tim. Silent time ka ti. Atu i bantuk tuah ding cu. Dai tein zarhhnih caan ka la rawl kul la. Ka phone ka thah la, internet ka thah la. Cu ahcun biathli zeizat dek Pathian nih a ka pek la. Chim dingmi tuah ding i hmaikum tuah dingmi. Tuan ka va chim bak tu tu zarh le hmai zarh hi a donghnak ka zawn i home studio i Pathian bia ka thlahnak sala i next year ah khualtlawnnak in kai manh caan ah ka zawn hin Pathian bia ka thlah ṭhan te la. Zarh hnih te ka nei. Ka van nolh rih lai. Johan a ngan 17 17 ah Jesuh thlacamnak ah Jesuh nih a pa sinah khan zultu pawl ca thla a cam. Cu a cammi cu zeiti? Ka pa, annih cu biatak khan thianter hna, zeicahtiah biatak cu nangmah bia kha a si ti. Biatak kan timi cu zeidah a si? Pathian kaa i a chuakmi bia. Biatak kan timi cu hi Cathiang kan rel lengmangmi The Holy Bible zong hi ti a si. Jesuh nih zultu hna a thla campiak hna, zeidah a campiak hna? Na biatak in thianter hna ti. Na biatak hi lam a hruaitu hna si ko seh tinak. Na biatak hi an chim dingmi si ko seh tinak. Thil hmaanmi hi a chimmi, a dirpimi, a kalpimi si hna seh ti kha Pa sinah thla a campiakmi. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Ka van nolh rih lai. Samuel kuat hnih a ngan 7 28 ah hin David siangpahrang pa nih zeiti? Bawipa, nangmah bia cu biatak an si ti. Bawipa, nang cu a sang bikmi Pathian na si le nangmah bia hi an sang bik i nangmah bia hi biatak an si ti. Kan Pathian kai a chuakmi bia hi biatak a si. Ka Glory to God, glory to God. A tang hin ka van pe rih lai. Johan ngan pariat a hme 32. You will know the truth and the truth will set you free. Biatak cu nan theih lai i biatak nih an luatter hna lai ti. Biatak kha zeiti tuah ding? Theih ding. Cucaah na theihmi kha, na ngeihmi kha i palh hlah. Biatak theih na duh maw? Biapi, biatak dirpi, biatak chim, biatak kalpi na duh maw? Na theihmi kha i palh hlah. Na ngeihmi kha i palh hlah. Na zohmi kha i palh hlah. Na tonghmi kha i palh hlah. Na luhchuahnak kha i palh hlah. Zei bantuk ah dah na luhchuah, zeidah na tongh, zeidah na zoh, zeidah na ngeih tawn nifatin te. Zeitindah new video i TV nifatin te new a ngaimi cun biatak cu na theih hnga. Biatak a chimmi na ngai lo cu te. Si lo maw? Zeidah na mit nih video ah na zoh? Na zohmi kha biatak a chimmi na zoh hna lo cun zeitindah biatak cu na theih khawh hlah i na ngaih khawh la? Cucaah ka zawn han Johan ngan pariat 32 ah biatak cu nan theih lai i biatak nih an luatter hna lai ti cu. Na theihmi, na ngeihmi, na zohmi, na tonghmi, na luh na chuahnak kha an luattertu ding biatak a si lo cu kaltak cang. Na kaltak lo ahcun na luat kho la lo hi. Zei bantuk luatnak a phun phun thong ah kan um. Lihchim thong ah, phekah thong ah, zudin thong ah, si lo maw? Thong tam tuk kan luatnak ding a tam tuk. Khai na luat khawhnak ding hi tu ni kan chimi Pathian bia, Pathian biatak hi si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A tang ka van pe rih lai. Amos a ngan pariat a hme hlek khat in 13 Pathian biatak mangṭam a tlung lai ti. Zeidah chim duhmi? Biahmaan chimmi. Biahmaan chimmi nungak nih a va caah biadik le biahmaan a chimmi a kawl la le hmu te la lo hi nichuah nitlak ah. Cucu cu Amos pariat nih a kan chim duhmi, kei ka sinah Thiang Thlarau nih a ka fiantermi tuni chim ding ah. Biatak a chimmi ministry le evangelist khi an um te lai lo ti si lo. Pathian kai a chuakmi biatak tu nih kan chim cu a hmaanmi a dirpi a chimmi mi a kalpimi cu bantuk mangṭam cu kan miphun a tlung te la tina. Kha cucaah biatak hi dirpi hna si. Pathian bia bak hi dirpi hna si. Pathian bia bak hi chim hna si. Cucu kan luatnak, kan damnak, kan hnangamnak, kan thiannak. A tang hin Salm chungah ka, ka rak kal te lai. Ka hngak kho ti lo. David nih tlangval he zeitindah thian khawh la ti. A tang ah van pehmi cu na bia he kan thiannak si ti. Kei hi tlangval ka si tu. Thianghlim tein ka nung, ka zohmi, ka tonghmi, ka luh ka chuahnak. Thianghlim tein ka lut ka chuak i ka zoh i ka tongh i cutite cun tihin ka room ah ka um. Cu pawl vialte ka zohmi a thiantertu, ka tonghmi a thiantertu, ka hmur ka ka a thiantertu, ka luchun a thiantertu zei kan Pathian bia si cu tuni kan chimmi. Cucu cu kan luatnak cu si cu. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. A dang part pakhat ka hna tawinak ka rak kal rih lai. Okay, mah rak lang ṭhan pathum ki chiar mu ti. YouTube channel phungchim le hla zoh duhmi tete ah caan nan manh cun rak ka leng te ka khin video thongkhat leng hla le music an um. Sermon phun phun an um. Atu January in album pahnih ka rak dih le ka hin a phun phun music an rak chuak la. Hi atu rak chuakmi music a lead te lawng bak khi tihin drum amah lawng bak acoustic amah lawng bak vocal pawl anmah te lawng harmony pawl anmah te lawng te a phun phun album pahnih tuah ka van tem hi album pahnih mai kum January rak chuak lai mi ka tuah ding mi ah hin video zahnih zathum rak chuak te la album pahnih in a tam taktak Thiang Thlarau nih hitin hitin tuah ti mi a ka chimh ding a chuak bal lo mi album cu cu chuak ka rak tim kan Pathian sunparnak caah si ko seh cu vialte hi khoin dah ka hmuh hi ka zawn ka ru mi rawl ulh thlacamnak i ka tuahmi lawng i biathli kha Pathian nih thingkung a kan pek i kha thingkung kan sami inn kan sak. Hi ka rum i ka theihmi senten pakhat thlatlang khat te a ka pekmi kha ka bilh i hla fung khat ah chuak. Multi cultivate ka van tuah i multiply ka van tuah i fung khat kha fung hnih an chuak. Fung hnih kha fung thum an chuak. Album pakhat kha album pahnih an chuak. Atu album pahnih album pathum ra ṭhan lai. Cucaah Pathian kai a chuakmi a bia hi pakhat te kha ṭha tein study law cultivate tuah law multiply an tuahpi lai. Sermon pakhat hi na tam tuk a chuak. Sermon pakhat a pek i atu hi video a thong leng ka chiah ko cu. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Part dang ka rak kal rih lai. A part thumnak i tanglei kan rak kal dingmi shortcut in ka rak kal rih lai. Pathian biatak kong about the word of God, Pathian bia the truth kan timi kong. Johan ngan 18:37 Pilate nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti. Pilate sinah Jesuh nih a phi a pe lo. Phi pek lo in takhan Johan nih rikhawtnak ah a kan dih piak. Mah cucu a tanglei in kan rak zoh hna lai te. Jesuh nih biatak kan chimh hna. Truly, truly, I said to you tiah Johan nih hmun 20 bak ah a kan record piak. A biapi tuk. Jesuh nih chimmi biatak biatak a ti lengmang ah cu biatak cu khoi in dah a theihmi si? A pa sin i a theihmi biatak kha a chim lengmang.